Les podcasts du Figaro. Vous connaissez ces phrases qu'on répète bêtement sans vraiment savoir si elles ont du sens? Ou pire, si elles ont un jour eu une autre fonction que celle de meubler une conversation, après avoir épuisé le sujet météo, la hausse du coût de la baguette et la vie qui passe décidément trop vite? Mais si, ces petites pensées venues d'on ne sait où et qui semblent tellement banales qu'on n'oserait jamais supposer qu'elles soient fausses. Eh bien, soyez prêts puisque je m'apprête justement à les briser en 1000 morceaux. Bonjour à tous et bienvenue dans cet épisode de Parlons Vin, le podcast qui vous dit tout sur ce que vous n'osez jamais demander. Je suis Alicia Doré, journaliste et responsable éditoriale du Figaro Vin, et dans cet épisode, on va parler de rouge, de blanc et de ces moments où tout fout le camp. Idée reçue numéro 1, blanc sur rouge, rien ne bouge, rouge sur blanc, tout fout le camp. Alors c'est sans doute celle que vous entendez depuis votre première communion et sur le compte de laquelle vous mettez quelques réveils compliqués. L'origine de l'expression viendrait de la marine. Si le pavillon blanc était au-dessus du rouge, les marins restaient à bord et personne ne bougeait. À l'inverse, c'était quartier libre et là, tout le monde pouvait aller s'en jeter un petit ou deux derrière le pompon dans les bars du port. Certains pensent qu'elle serait en fait bourguignonne et qu'on aurait coutume de boire le chardonnay avant d'entamer le pinot noir. Bref, il est difficile de savoir par où commencer pour ne pas finir la tête au-dessus de la cuvette, du moins pour les plus rapides. En fait, il ne s'agit pas d'une question de couleur. Sinon, les sommeliers qui vous serviraient un chardonnay en apéritif avant d'enchaîner sur un merlot seraient manifestement de grands dangereux. Mais plutôt d'une question de mauvais mélange. La règle d'or, c'est de commencer doucement par les vins les plus légers et secs pour aller vers les plus puissants et les plus tanniques, et donc paradoxalement du blanc vers le rouge. Mais il y a une autre règle qui m'a été soufflée par un bouilleur ambulant plutôt bien alambiqué, ne jamais mélanger alcool de fruits et alcool de grains. Autrement dit, évitez de mélanger la bière, le vin et les spiritueux dans un laps de temps qui serait beaucoup trop court pour que votre corps soit en mesure de tout métaboliser correctement. Sinon, vous courez effectivement le risque d'avoir la tirelire en palissandre au petit matin. Maintenant, l'idée reçue numéro 2. Le rosé serait un mélange de blanc et de rouge. Alors qu'il s'agisse d'un vague souvenir de cours d'art plastique ou d'une partie de chromino en maternelle, il reste indéniable qu'en matière de peinture, rouge et blanc aboutissent invariablement à du rose. Mais le vin a ses raisins que la raison ignore. Et l'idée selon laquelle le rosé serait un savant mélange de vin rouge et de vin blanc est fausse à 99%. En fait, le rosé est issu de cépages rouges dont la peau macère avec le jus pressé, donc tout comme un rouge, mais moins longtemps, d'où une couleur plus pâle. C'est en quelque sorte un proto-rouge. Et là, les petits malins du premier rang vont me demander à quoi correspondent les 1%. Eh bien, il s'agit de la seule région où le mélange de rouge et de blanc est effectivement autorisé, la Champagne. Et peut-être certaines fins de soirée où vous vous sentez d'humeur un peu expérimentale. Enfin, idée reçue numéro 3. Le rouge endort, le blanc excite. Oh non, pas de blanc pour moi, ça m'empêche de dormir. Qui n'a jamais entendu cette phrase de la part d'un vieil oncle en train de se resservir un deuxième verre de côte rôtie ? En fait, des études démontrent que le taux de sucre présent dans certains vins blancs pouvait perturber l'endormissement, en ayant un effet excitant similaire à la caféine, tandis que les antioxydants en plus grande concentration dans le vin rouge pouvaient au contraire vous rendre plus apte à ronfloter avant même de passer au dessert. La vérité, c'est qu'il s'agit là d'effets collatéraux qui ne doivent pas vous faire oublier un point essentiel. L'alcool n'est pas du tout copain avec le sommeil, et ce, quelle que soit sa couleur. Alors tout doux bijou, rouge comme blanc, allez-y doucement. Si vous avez aimé ce podcast, n'hésitez pas à le partager et à vous abonner. Vous pouvez le retrouver sur le site du Figaro, Apple Podcasts, Spotify, Deezer et toutes les applications. Et n'oubliez pas, parlons peu mais parlons vin.